supplicate the blessings of Almighty with a prayer song. तेरी आराधना करो, तेरी आराधना करो, पाप क्षमा कर जीवन दीदी, दया की याचना करो, तेरी आराधना करो। तू ही महान सर्वशक्तिमान, तू ही है मेरे जीवन का संगी, तू ही महान सर्वशक्तिमान, तू ही है मेरे जीवन का संगी। हृदय के तार छेड़े जलकार, हृदय के तार छेड़े जलकार, तेरी आराधना है मादर की, जीवन से मेरे तो महिमा पाए, एक ही कामना करो, पाप क्षमा कर जीवन दीदी, दया की याचना करो, तेरी आराधना करो। Peace and harmony are inevitable factors of our existence in this world. This message is conveyed by our students through a dance performance. National integration is the awareness of a common identity among citizens of the country. This means that although we belong to different religions and speak different languages, we recognize the fact that we are all one. National integration arises through the behavior and determination of citizens. It is a duty of every person as a citizen to oppose the forces and ideas that weaken national unity and integration. National integration makes the sense of the essential oneness of the nation. It is a sense of identity and solidarity among all citizens of the nation. National integration is the cementing force that binds the citizens of the country into a unified entity. Let's keep our hand close to our heart and take a pledge of unity and national integration. The viewers of this program are requested to join us. We pledge that we dedicate ourselves to preserve the unity, integrity and security of the nation, and also strive hard to spread this message among our fellow countrymen. We take this pledge in the spirit of unification of our country, which has made possible by the vision and action of late Sardar Vallabhbhai Patel. We also solemnly resolve to make our contribution to ensure internal security of our country. Let's listen to a speech in Hindi which deals with the theme of national unity and integration and the importance of maintaining it for well-being.
आनंद का मामला नहीं है। आज मैं आपके सामने राष्ट्रीय एकता दिवस पर सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के बारे में कुछ पंक्तियां सुनाना चाहती हूँ। भारत के लौह पुरुष कहे जाने वाले सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत केंद्र सरकार द्वारा सन 2014 में दिल्ली में की गई है। सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा देश को हमेशा एकजुट करने के लिए इस दिन को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाने का फैसला लिया गया है। सरदार वल्लभ भाई पटेल एक स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्होंने देश के लिए कई योगदान दिए हैं। 2014 के बाद से 31 अक्टूबर को लोगों में राष्ट्रीय एकता दिवस के बारे में जागरूकता बढ़ाने और उस महान व्यक्ति को याद करने के लिए राष्ट्रव्यापी मैराथन का आयोजन किया जाता है। हम एक थे, एक है और सदा एक रहेंगे। जैसे जैसे यह विश्वास दृढ़ होता जाएगा, हमारी एकता त्यों-त्यों मजबूत होती जाएगी। जय हिंद। National integration is the bond and togetherness between people regardless of their caste, creed, religion or gender. It is the feeling of oneness, brotherhood and social unity under communities and society in our country. Let's listen to an English speech. Greetings to all on the occasion of the National Unity Day. I'm Adra Manoj of Class 4C. National Unity Day is celebrated every year on the 31st of October to commemorate the birth anniversary of Sardar Vallabhbhai Patel, the first Deputy Prime Minister and the first Home Minister of India. Sardar Patel was a barrister and a very active member of the Indian National Congress and a great freedom fighter. He was highly influenced by Mahatma Gandhi's teachings of non-violence and was an ardent follower of Gandhian principles. He emphasized the need for unity of the Indian masses in order to achieve independence. When the British left India, there were around 565 princely states who were reluctant to join the Indian Union. Sardar Patel did a commendable job of uniting these princely states using his convincing abilities or military prowess. He played the most pivotal role in the integration of India. He was posthumously awarded the Bharat Ratna in 1991. National Unity Day is a befitting tribute to the Iron Man of India and his resolve. Thank you. We are celebrating National Unity Day every year to encourage unity, peace, love and brotherhood among the people. Here is a small program presented by Class 1 children. एकता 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 दिल से दिल की राह है ये एकता सबके दिल में प्यार है ये एकता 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 आपस में प्यार हो ना कोई तकरार हो आपस में प्यार हो ना कोई तकरार हो ऐसे हम जुड़े रहे दुश्मनों की हार हो एकता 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 के संदेश को समझ सके वल्लभ भाई पटेल के संदेश को समझ सके देश ये बना रहे खुशियों की बहार हो एकता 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 दिल से दिल की राह है ये एकता सबके दिल में प्यार है ये एकता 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 Words of great personality
personalities are always a source of inspiration and motivation. Let's get acquainted with the visions of Sardar Patel through his quotes. Every Indian should now forget that he is a Rajput, Sikh or a Jat. He must remember that he is an Indian and has every right on his country, but with certain duties. Nonviolence has to be observed in thought, word, and deed. The measure of our nonviolence will be the measure of our success. Faith is of no evil in absence of strength. Faith and strength both are essential to accomplish any great work. Rigid bulls tend to become stagnant and useless, but if they are joined to form big lakes, the atmosphere is cooled and there is universal benefit. A war based on Satyagraha is of two kinds. One is a war we wage against injustice, and the other we fight our one weakness. Take to the path of Dharma, the path of truth and justice. Don't misuse your valor. Remain united. March forward in all humility, but fully awake to the situation you face, demanding your rights and fairness. The stiffer the opponent, the more should our affection go out to him. That is the significance of Satyagraha. Manpower without unity is not a strength. Unless it is harmonized and united properly, then it becomes a spiritual power. Coming up is a poem recitation of Sardar Patel's Integration of States. खंड खंड को जोड़ जिसने अखंड राष्ट्र का सृजन किया, उन युग शिल्पी वल्लभ को सबने लोह पुरुष कह नमन किया। बापू के अनुयायी थे, खेड़ा से रण में रखे कदम, भर हुंकार बरदोली में बोले, न दे लगान की रत्ती हम। वाणी में थी सिंह गर्जना, उर में थे अनुराग नरम, बड़ी ख्याति अखिल हिंद में, चूर किया सत्ता का भ्रम। अत्याचार के शासन का दृढ़ होकर जिसने दमन किया, उन युग शिल्पी वल्लभ को सबने लोह पुरुष कह नमन किया। जूनागढ़ से जनमत लेकर कश्मीर से सुलह किया, सबक सिखाकर के निजाम को हैदराबाद में समर किया। कायम रखने राष्ट्र एकता उच्च पदों का त्याग किया, विजयी होकर लोभ क्रोध पर देश हित का साथ दिया। धन्य है धरा हिंद की जो भारत भू पर जन्म लिया, उन युग शिल्पी वल्लभ को सबने लोह पुरुष कह नमन किया। अतुल त्याग की मूरत थे वे, लोभ न जिनके निकट गए, अखंड राष्ट्र एकता हेतु तन मन धन से अर्पित भये। उर में धारण कर सेवा भाव फिर कुरीतियों का दमन किया, उन युग शिल्पी वल्लभ को सबने लोह पुरुष कह नमन किया। खंड खंड को जोड़ जिसने अखंड राष्ट्र का सृजन किया, उन युग शिल्पी वल्लभ को सबने लोह पुरुष कह नमन किया। धन्यवाद। नर सरदार तुझको नमन सदा, समझ सादगी सरलता सब वल्लभ का श्रृंगार। भारत निर्माण का पटेल तू ही तो आधार, तू ही तो आधार। भारत का
unity, identity, creativity, Bharat ki. Statue of unity, statue of unity, statue of unity, identity, creativity, Bharat ki. Tree plantation was held as a part of National Unity Day to instill in the students the need of conserving nature for a harmonious existence. An educative and informative PowerPoint presentation on the life of Sardar Patel gives a kaleidoscopic view about the greatness and contribution of Sardar Patel. सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय एकता दिवस हर साल 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत केंद्र सरकार द्वारा 31 अक्टूबर सन 2014 को की गई थी, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया था। आइए हम आपको नेशनल इंटीग्रेशन डे या राष्ट्रीय एकता दिवस के बारे में कुछ और बातें बताते हैं। एकता में सबसे बड़ा बाधक स्वहित है। आज के समय में स्वहित ही सर्वोपरि हो गया है। आज जब देश आजाद है, आत्मनिर्भर है, तो वैचारिक मतभेद उसके विकास में बेड़ियां बनी पड़ी है। आजादी के पहले इस फुट का फायदा अंग्रेज उठाते थे और आज देश के सियासी लोग। देश में एकता के स्वर को सबसे ज्यादा बुलंद स्वतंत्रता सेनानी लौह पुरुष वल्लभ भाई पटेल ने किया था। वे उस सदी में आज के युवा जैसी नई सोच के व्यक्ति थे। वे सदैव देश को एकता का संदेश देते थे। उन्हीं को श्रद्धांजलि देने हेतु उनके जन्म दिवस को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2014 के बाद से 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के बारे में जागरूकता बढ़ाने और महान व्यक्ति को याद करने के लिए राष्ट्रव्यापी मैराथन का आयोजन किया जाता है। इस दिवस के साथ देश की युवा पीढ़ी को राष्ट्रीय एकता का संदेश पहुंचाता है, जिससे आगे चलकर वे देश में राष्ट्रीय एकता का महत्व समझ सके। इस मौके पर देश के विभिन्न स्थानों में कई कार्यक्रमों का आयोजन होता है। विचारों की एकता जाति की सबसे बड़ी एकता होती है। अतएव भारतीय जनता की एकता में के असली आधार भारतीय दर्शन और साहित्य है, जो अनेक भाषाओं में लिखे जाने पर भी अंत में जाकर एक ही साबित होते हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल जानते थे कि भारत एक महान, स्वतंत्र एवं प्रगतिशील राष्ट्र है। राष्ट्र एकता बनाए रखने के लिए यह आवश्यक है कि हम अपनी क्षुद्र मानसिकता से स्वयं को दूर रखें तथा इसमें बाधक समस्त तत्वों का बहिष्कार करें। हम एक थे, एक है और सदा एक बने रहेंगे। जैसे जैसे यह विश्व दृढ़ होता जाएगा, हमारी राष्ट्र एकता त्यों-त्यों मजबूत होती जाएगी। अब हम सभी का यही फर्ज बनता है कि हम सभी अपने संविधान के प्रति आदर का भाव रखते हुए अपने अपने देश में कानून शासन का सही ढंग से पालन करें और जो हमें
धर्म संप्रदाय आदि के आधार पर बांटने की कोशिश करे, उनसे दूर रहकर देश की अखंडता में अपना योगदान दे, तभी हम सभी राष्ट्र एकता दिवस का महत्व को सही ढंग से अपने देश में लागू कर सकते हैं। धन्यवाद। Next, we have a quiz program arranged for creating awareness about Sardar Vallabhbhai Patel. So the first question goes for Team A. Okay. When is National Unity Day is celebrated in India? Option A, 15 August. Option B, 25 December. Option C, 26 January. Option D, 31st October. Team A, you can answer. Sir, 31st October. Option D, 31st October. 31st October. So 31st October is the answer. 31st October. Wait. Option D. Team A, wait. The time is running. Okay, time's up. So the right answer is 31st October. Team A got 1 point. And the next question goes to Team B. What is the height of Sardar Vallabhbhai Patel statue? Option A, 237 feet. Option B, 384 feet. Option C, 697 feet. Option D, 597 feet. Sir, option D, 597 feet. Option D. 597. Sir, 597 feet. 597 feet. Okay, so within 60 seconds you've done it. Let's check the answer. Yes, 597 feet is the correct answer. So Team B also got 1 point. Then next question goes to Team C. Team C. During which movement was Sardar Patel given the title of Sardar? Option A, Salt Satyagraha, Operation Polo, Quit India Movement, and Bardoli Satyagraha. Sir, option D. Sir, answer is D. Bardoli Satyagraha. Bardoli Satyagraha. Bardoli Satyagraha. Yes, Bardoli Satyagraha is the correct answer. So Team C got 1 point. Okay, the round 1 is over. That round 1, Team A got 1 point, and Team B also got 1 point, and Team C also 1 point. And now round 2. Round 2. And the next question for Team A. What was the full name of Sri Vallabhbhai Patel? Sardari Javerpai, Sardar Patel, Vallabhbhai Patel, and Vallabhbhai Javeri Patel. Sir, option D, Vallabhbhai Javeri Bhai Patel. So the answer is Option D, sir. Option D. You are saying at option D. Yes, Okay, sir, option D. let's check. Option D. the option. Yes, option D is the correct answer for the round 2. Team A, you got 1 point. Okay, and the next question goes to Team B. When was the honor of Bharat Ratna Award to Sardar Patel? When was the honor of Bharat Ratna awarded to Sardar Patel? Option A, 1991. Option B, 1976. Option C, 1985. Option D, 1995. Sir, option A. Option A. Option A, sir.
Option A. You are saying option A. Let's check. Yes, option A is correct answer. Team B, you got 1 point. And the next question goes to Team C. Team C. Sardar Patel Zoological Park, which was seen in news recently, is located in which state? Option A, Bihar. Option B, Karnataka. Option C, Uttar Pradesh. Option D, Gujarat. Sir, Gujarat. Sir, Option D, Gujarat. Option B, Gujarat. Option D, Gujarat. Yes, option D, Gujarat. Good. And which of the following movement inspired Which Sardar of the Patel following movement inspired Sardar Vallabhbhai Patel to become a follower of Gandhiji? Aditya Babu. Sir, Kheda Satyagraha. No, wait. Aditya Babu, are you talking now? Yes, sir. Second one, Shamir. Sir, option A, Kheda Satyagraha. Let's check. Sir, option A, Kheda Satyagraha. Wait a minute. Aditya Sir, option Babu A. is the first one to raise the hand. Yes, ma'am. Yes, Kheda Satyagraha. So Aditya. Aditya Babu. So I think you are from Team A. Sir, Team B. Sir, I'm from Team B. Team B. Okay, Team B got 1 mark. Jairus, put on. And No, another one round. Okay, so that's also a common round. That's the last round. Who is raising the hand at first, they will score the mark. So that team will score the mark. Okay, are you ready now? Yes, sir. Yes. Ab- When did Sardar Vallabhbhai Patel born? Safiluddin, Aditya Babu, Abdul already. February 27. 31 October. October 31. October 31, 1875. If all are giving the answer, it is not a Yes, ma'am. Safiluddin. All are saying the answer. October 31st is Safiluddin gave the first answer. Yes, ma'am. October 31st, 1875. Ma'am, who said the first answer, ma'am? Safiluddin is the one who to raise the hand and When did Sardar Vallabhbhai Patel died? 15 December 1950. December 1950. December 1950. Ma'am, who said first, ma'am? said somebody. Ashar, I think he said. Ashar? Ma'am, I said. Sir, I said, sir. Abdul and Ashar, I could hear their voice, but Safiluddin was the one to raise the hand first. Abdul said, I think. Who said first, ma'am? Sir, 15 December 1950. Ashar, sir. Abdul, Team Anna B. Maria, Jafar, Abin, and Asar, Dia, Aditya Babu. They are the team members. They got 4 marks. Okay. And the team A and the team C got 3 marks. The team A members are Adav, Sayada, Nitik, Mazhar, Safiuddin, and Joel. Team C member also got 3 marks. Deva, Miraz, Abel. Thank you, ma'am. Thank you, dear. Thank you all. Congratulations to the winners. Congratulations. Thank you for the Thank congratulations. you all. Thank you, ma'am. Good evening, everybody. Today we have got a special event for art where children can display their creativity and get wings to their imagination. The talent of each child has to be supported and encouraged. Dear ones, National Unity Day or Ekata Divas is celebrated on 31st October every year all over India. It is celebrated to memorize Sri Sardar Vallabhbhai Patel, who united the nation. This day was introduced by the Government of India in 2014 to mark the birth anniversary of the Iron Man of India, Sri Sardar Vallabhbhai Patel. This day spreads the awareness about the importance of national unity. Today,
Every citizen of the country should take a pledge to preserve the unity, integrity and security of the nation. Dear ones, now let's look at the beautiful creations of our students prepared in connection with the National Unity Day. The growth and security of any country depends on the mutual unity between the government and the citizens of that country. This sense of unity is essential for building a prosperous and strong nation. National Unity Day not only helps in the formation of a strong country, but also encourages the development of every citizen. As future citizens, we students play a vital role in the society. We are the guardians of freedom, justice, equality, and ethics. Dear friends, let's join our hands for the formation of a strong, peaceful, and prosperous country.